Head sõbrad, ma alustaksin ühe Doris Kareva luuletusega, mis on üks minu lemmikutest. Ja see kõlab nii. Sa ei ole kellestki parem. Sa ei ole kelleskist halvem. Sulle on antud maailm. Näe, mis seal näha. Hoia seda, mis su ümber. Hoia, kes su kõrval. Kõik olendid on mõnikord naljakad. Kõik on õrnad. Läbi elu te kohtate kindlasti inimesi, kes on teiste suhtes ebaõiglased, kes käituvad üleolevalt ja agressiivselt. Aga keegi meist ei ole ju sündinud halvaks. Nendel inimestel on oma lugu ja reeglina on see lugu traagiline, samuti ebaõiglane ja nendes lugudes on vähe hoolimist ja armastust. See aga ei anna neile õigust käituda teistega ebaõiglaselt. Kui sina näed, et keegi on kellegi suhtes ebaõiglane või lausa vägivaldne või kui keegi on sinu suhtes ebaõiglane või vägivaldne, siis aja kohe selg sirgu ja ütle selgelt välja, ma ei ole boksikott.